Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Hendra Ayuba, mahasiswa Stikes Muhammadiyah Manado dengan program studi S1 Keperawatan. Aku adalah virus yang akan menyebarkan penyakit ke semua orang. Terus sebarkan terus virus ini. Kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu, ketika kamu sedang batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernafasan, baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuhmu, dan dapat menular pada orang lain. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar seperti berikut ini. Saat kamu sedang batuk ataupun bersin, jangan lupa menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulutmu. Buanglah tisu yang telah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada sapu tangan ataupun tisu, kamu dapat menggunakan lengan bagian dalammu seperti ini. Kamu juga dapat menggunakan masker ketika batuk ataupun bersin. Segeralah untuk mencuci tanganmu di air yang mengalir dengan menggunakan sabun, atau kamu juga bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin yang benar seperti ini, maka kamu ikut mengendalikan infeksi di sekitar kita. Saya Hendra Ayuba, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.